Чӑваш Ен Раҫҫей тулашӗнчи регионсемпе ӗҫлӗ хутшӑнусем йӗркелет. Абхаз Республикинчен килнӗ делегаци паян Шупашкарта пулчӗ. Сухум хула администрацийӗн ертӳҫи Беслан Яшба ертсе пыракан ушкӑн тӗп хулари предприятисене ҫитсе курчӗ. Хӑнасем электрохатӗрсем, прибор тӑвакан заводсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Республикӑри туризм аталанӑвне те пысӑка хурса хакларӗҫ вӗсем. Пӗлтӗр Чӑваш Енрен Абхазие 70 миллион тенкӗлӗх тавар ӑсатнӑ, ытларах ял хуҫалӑх тытӑмӗнчен. Кӑҫал ку кӑтарту тата та пысӑкланӗ. Сухум тата Шупашкар пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ турӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Ен элчисем те 2000 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ Абхаз тӑрӑхне кайса килме палӑртаҫҫӗ.